Merhaba arkadaşlar, videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ağustos ayında kayanın içinde bulmuş olduğumuz arıyı bugün ziyarete geldik. Bakalım arı içeride mi değil mi, hep birlikte izliyoruz. Bakın arkadaşlar, şu anda arının yapmış olduğu dalaklar, yani bal. Organik, insan eli değmemiş bal. Şu anda hava soğuk olduğu için arı dışarıya çıkmıyor. Dalakların arkasında şu an.